Tua leh I gam hi lo hiam cih pen ong play le te hi lo dia. Pa Suan aw. Aw. Gam hi lo hiam pen. I gam. Internet zong slow pian hiam aw, hua bang khat ah zong kipei tuaituai ve mate. Hi thei mah ding hi ve. A la, ka computer bang khat na khawl lo cing no. Kipei lem kei in maw. Kingai. Slow kei. Ken hop la hong sa phat ding kei a. Ai, panin lang. Kang ciang na e. Derek Kam na dam zel hia? Dam, dam mai ngai siama, siama. Kawlpi mah a maw tu laitak? Ye, Kawlpi bel ngai mahmah hang e, phawk mahmah hang e. I opu pen kuai pak ai tam maw. Ong amah zong a video khawng on in ong tua gimgim leh nuam ve. Ngai hi, i ngai ve mate guai. Siapa hun ko. Hello, hello, hello. Facebook lamate i dam kim ciat hiam uh? Ka lai sai, ka lai sai, Zomi pawl. Facebook lamate i dam kim ciat hiam uh? Ka lai sai, ka lai sai. Ka internet, technical error ci ni maw, i internet line pen deihtakin ah kingah pah lo ahih manin ah mate, ko deih danin ah vit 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 sa thei lo ka hih manun ah nong maisak ding uh, live pan hong ente hi zong hong thum nuam ung ei guai. A kiza na. Kiza kei. Sia Pau hi lo maw? Hi ngei. Dam hia sia? Dam del ci ding hi, ka dam lai tak hi. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. Angtang hang ei, angtang mahmah hang ei, nong tut. Kei zong lungdam ei. A sound kiza kei ve aw, Pa Suan aw. Kiza kei. Oh. Kei kiang a bel kiza in maw? A khaw lo. Nga Facebook ah ten Sia Pau mu nuam lua hang ei, ci kei ei. Sia Pau zong hun ahi zongin hong pia le maw? Hi dah mai ni mata. Na ke ging leu te maw? I pan mai del dia, i internet line la hi ci le lai cia. Ai, pan mai ni da, a la nung hon mai le ngai ve. Ina, Topan i gelnate ong tangtunpihna ni khat khit ni khat. Tua tunga bang season 3 na bang hita mate. Ina, ong kalsuanpih, ong ompih, ong makaih, i biak Topan minthanna pahtawina khempeuh ngah tawntung ta hen. Lai Siangtho mun khat simna kong nei dinga, tua khit tak ciangin ah, kipatna thungetna Pasian mah in nang neihsak pah leh ci maw. In hih Facebook a hong ente ahi zongin ah Zoom a te hong lut lai dingte, hong en lai dingte a dingin ah bang hangin ah hih Peace and Reconciliation kinei hiam cih pen i tel ding nakpi takin a thupi sa in, khat lam in gual lel man, khat lam gual zawh man hi loin, i vekin ah i kilem kei a, i kithutuah kei leh i mipih i sapihte tampi tak na ding, thuak ding i hih manin ah, tuate i deih loh manin gual lel man, gual zawh man hi loin ah kilem ding i deih man, i sungah kilemna om lo ahih manin ah kilem ding i deihna ahi zawk lam mate tua a thakin ah kitheisak phapha nuam hang ei. Tua ahih manin ah hih Zomi Initiative for Peace and Reconciliation in bang hangin ah hih ma hong la hiam cih tawmcik khat gen beh nuam lai hi hang. Dena i gensa om mah bangin ah daihna om lo, kilemna om lo i hih manin ah tuate i ngah kik theih nading le khat le khat kimuan theih nading, nasep khop kik theih nading deihna in ah mate hih hong kipankhia hi ci a masa in ah nong theihpih ding uh lunggulh hi ung. A nihna ah bang hiam cih leh, i conflict mate, kitelkhialhna ahi zongin ah, i sankhialhna, i muhzia, i sanziate a kibalh loh tak ciangin ah, in eimah bek zong zingsang ah i ngaihsut leh, sun ah i ngaihsut leh, nitak ah i ngaihsut zong kibang lo thei zel i ven maw. Ai tua bang hun tak ciangin ah mate, ei sungah conflict khawng i neih tak ciangin ah thudam a i gen theih nading mate, thudam taka mate i kikup theih nading, thudam zanga i kiho hiathiat theih nading, a thu a mi kinial lo a, a thu dam taka mate i kinial hiathiat theih nading deihna in ah zong kinial nading mun a om leh tua dinga zong lunggulhna hi cih zong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, minam bulphuh i hih manin ah a diakin ah hih pen, hih peace and reconciliation pen a diakin ah i nong telsiam ding uh i deih in ah Zomi sunga teng dinga bulphuh a kibawl hi cih zong maw, nong telsiam ding uh zong tua gen nuam ing ei. A thumna bang hiam cih leh hih national interest khawng a om tak ciangin ah i vekin ah khut khat tawi khe khat khai i bat theih nading, i kithutuah diamdiam kik theih nading lunggulhna lianpi tak tawh hih platform zanga hong kipankhia hi cih nong telpih nading uh tua Facebook ah hong en ding, hong en lai dingte a kipan mate tua hong gen nuam ing. Lai Siangtho mun khat simna nei ni. Mate a lian 5 a neu 9. Mate a lian 5 a neu 9. Kilem nading deihin a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Amen. Mun khat sim lai ni. Paunak a lian 34 a neu 14na bang ci hiam cih leh, sihna panin, siatna panin kihemkhia inla, sorry. Siatna panin kihemkhia inla, a hoih bawl in, kilem nading hanciam inla, na phak matengin delh in ci hi. Tua ahih manin ah tuni i nasep pen Jesu hong paisuk mahmah zong mate a kitatsa, Pasian le mihingte kizopna a kitatsa, i kizopnate a siasa hong bawlsak ahih mah bangin ah, kilemna kumpipa ahih mah bangin ah mate hih i sep pen ei hong bawlpa, ei hong neipa i nasep a banin ah a zom toto hi hang, i hih lam zong mate tuni a thakin a kiphawksak nuam hi hang. In ah kipatna thu hong etsak dingin ah, kipatna thu hong etsak dingin ah, Pa Suan maw, Pa Suan zahtakna lianpi tawh amah a cial hi pah hang. Pai le guai, thu ngen ni le. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, Topa tuni in nangmah in leitung mihingte nong bawl a, nong siam a, Topa ka mawh ka khelhnate uh tampi om mah leh Topa nangmah in, nangmah mawh nei lo, khelhna nei lo Topa kote tan dingin nong paisuk a, leitungah sihna tan nangawnin Topa nong thuak a, kote mawhna khelhna tangin nong hotkhiatna thu Topa tuni in ko a diakin Zomite tungah hong tun inla, khat le khat mawhna kimaisaknate ahi zongin Topa, khat le khat khelhna kimaisaknate ahi zongin, mawh lo khial lo mi Topa nangmah mai-ah Topa om lo hi mah le ung Topa, ka mawh khelhna khempeuh uh Topa nong maisak ding bek tham loin, mawhna khelhna a nei lo a, a kei le kisikna a nei thei lo mite lungsimah zong hong lawng inla, kisikna a nei thei dingin Topa nangmah in thupha hong pia ta in. Mailamah zong Topa khat le khat unau sanggam lungsim nei in ah ki-itna, kilemna le Topa innkuan lungsim nei in ah, u le nau lungsim nei in ah, innkuan lamkhawmin, khua lamkhawmin, gam lamkhawmin ka om theih nadingun, a beisa thute ah khat le khat kitelkhialhna a om khak zenzen leh zong tuate kitelsiam dang pia in. A beisa thute ah Topa khelhna mawhna ka neih ta uh a om leh zong Topa mawhna khelhnate hong maisak ta in. Khat le khat thuthak gamthak lamthak ah Topa a suankhawm thei dingin thupha nong piak dingin le hih kikupna tungtawnin a za a ngai mi khempeuh in Topa aw, nangma deihdan lampi le nangma deih itna, ki-itna le kilemna a tangtun zo dingin thupha nong piak ding Topa Jesu min siangtho suan thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, kipat nading thu ngetsak mate Pasuan. Tungah lungdam thu ko hang. Ina, i hunte pai zatzat nuam hi hang, a hangin den ciang khawng ina zong a tuamtuam zong ei sung mah pan zong om nuam ahih manin a mate. Ina a masa ina Zomi khangthakte sungah zong i muan mahmah Living Water ah zong na sem. Ko EBC khawmpi khawng ka neih uh tak ciangin ah, Sia Do Suan Mung pen hun tawpna ni nitak hun zanga pia den se. A hangin amah pi laih tak ciang a tawpna a kikoih hi. Tua ahih manin ah, a hua lam, tua dan khat in ah, Sia Zam Buan kei hong sam masa kei sia hong na ci kei hen la ci ni maw. I siapite pen pue theng ding a kikoih ding in ah. En tunin ah khangno ko a chinchin ci pak mai ni ei, maw taw. O Derek Kam, a masa in amah Living Water sem in ah NGO khawng ka lai mi huh ding a zong amah a ready, ka zak dan a ban a hi le Sia Do Khup makpa hi le zong kilawm maw. In tua ahih manin ah, khangno hih bang Zomi sungah i neih zong nakpi takin a angtang hang mate. Tua ahih manin aman, ama kiginte khempeuh hong iksik het loh takah hong genkhiat ziahziah dingin ah amah zahtakna lianpi tawh hun a pia in ah a sam hi pah hang. Hai le, lungdam ei le, Siama Cing hi ta le, hi takah kei muh theih baka hong om keel thei, Sia Doctor Go Cin Zam, Pu Suanpi hi ta le, lamet lopi a hong keel thei Sia Pau hi ta le, na vekpi tungah zingpha Kawlgam lam aite maw, cibai hong khak masa ing Jesu min tawh. Tua lo, ya, online pana hi ta le, mun tuamtuam gam tuamtuam pan hanciamte ta a, a za ngai dinga hong tutpihte tungah zong lungdam thu kohna le cibai hong khak masa ing cing pulak masa nuam ing. Ina, Siama Cing in hong pulak mah banga kei pen NGO phuaisi khat a sem hi ing ina, hi Taingta Khuin hi cia kipat minam a neu deuhte, khit cianga a kinenniam deuhte a ding a dinpih kipawlna ah a sem hi ing ina, in kei nasep pen tua hi ci hong pulak masa nuam ing. Ka min pen Derek Kam Za Al hi ina, Derek Kam khithei zaw maw. In tua hi in bangbang hi ta le tuni hi tak hi munah kei ka kihel theihna pen kei pil man, kei siam man cih sang kilem nading ka lunggulhna teng le kilem nading mah a, a beisa huna ka kalsuanna teng huhau a, a kihel thei hing cih kiphawksa ning. Tua ahih ciangin kampau mukpau sungah zong a pilvai loh le mi i zak theih dinga pau siam lohnate khawng om le zong nong telsiam nadingun ngaihdam bawm ah, nong koihsak nadingun ken bangmah ka gen ma tua teng gen masa phapha nuam ing. In 2021 pen, kum 2021 pen kum lamdangpi khat hi ci ing. Ina sia hi pha hi cih gen mai na maw, kum lamdangpi khat hi ci ing. Bang hang hiam cih leh, a tangthu in zong a piang ngei om hanga pen i tuah ngei ahi lo khat a kituak kha ina, thu le la zong tuamtuam piang in, bangci di a, kipawlna hi ta leh, a omsa kipawlna teng hi ta leh zong thaksuahna om ci di a maw, tua teng om ina. In tua teng gen mai ina, mihing zia pen kuate i bawl, kuate i pawi cih khawng kihel cih cianga pen a tuate lam hi, tuate lam hi cih dana kingawh thei in. A yang tuni hi takah kihel theihna pen a tuate lam panpih, a tuate lam panpih lo cih lam hi lo a, kei sanzia pomzia pen kipawlna khawng, mimal khawng le biakna sanga i minam le i gam pen thupi pen cih ahi lo hanga a masa pai ding, paihuai hi cih pen kei sanzia a lawm thu le la hi khem, siatna hi kei peuh le kihel huai hi cihna tawh, hong kihel ing cih vekpi tungah hong pulak masa nuam ing. Tua hi in a beisa thu teng i et kik ciang, bangci di a, deih loh pen zong piang, tom gen le hang zong i lamet loh tata thu la khong zong i zak ciang khasiathuai mahmah. In tua tungtawna pen khat le khat kimawhsak, khat le khat kingawh. In tua teng i muh ciang zong i lungnuam lo tektek maw. In tua huhau a, meltheih sung teng pan, ei mi sung teng pan, zahtak deuh teng, maingap deuh teng, hopih hoih, hopih kawikawi in ah, bangbang hi leh, ei teng pen midang hi kei hang, khat lah i tem, khat lah a pai hi. Tua hi ciangin ah, tuate kikal ah nasem thei dingin vaihawm huai hi cih ka na gen na kawikawi tungtawn in, US pana makaite a min pi a lo leng zong hi takah kilawm kei mai in cin lo dah ni in ah, Kawlgam lam pana makaite hi taleh, Singapore lam, Australia lama makaite tuamtuamte zong hopih kawikawi in ah, in lungdamna pen nang bangmah hi lo, naupang lelte cih lam hi lo a, i thusunnate limtang sang in ah hong ngaihsutsak uh in, a tangtung le tangtung loh bel hun nai lo hi zaw in cin, a hianga hi Peace and Reconciliation vai pen tua kipan bek hi lo a, 2022 kim, kum kim pek pana kipan hi cih khat maw, kei i theihna ciang banah tua teng chisin, Kawlte pau le chisin introduction in ah tua teng pulak masa nuam ing. In, ken bel, tua, tu hun lian a pen a theory khawng le a lailam khawng gen sawm lo zaw in ah, a thupiang tungtawn a analysis le, bangci di a, phihsuatchet maw, behlapna le kei suggestion, tua teng piak sawm zaw ing. In ah tun zong bel tampi gen sawm masa nai keng in ah, kei nungah zong ia i zahtak siapa Sia Zam zong in ang gen lai ding aite, ama genna teng ngai kawmin, tua pana i phawk zong om deuh ing aite, tua teng behlap tuam a, a lecture piak dan hi lo zaw in ah, kam kum dan a pai le ang cih lunggulh ing. Tua hi in ah, kei lam pan ka gen theih ding masa pen ah, reconciliation cih i bawl ciang a pen, amah a lang le lang pen a omsa hi in ah, tua lang le lang a om ciang a, lang le lang tungah a bang mawhna pen, kei lama mawhna pen bang kei i ci phial zong, kei lama mawhna pen bang i ci phial zong a om tek hi in ah, tua tungtawn a pen i mawhnate kikawkkawk le hang mailam kikalsuan thei lo hi cih pen, conflict resolution i ci dia, tua takah kei kan nat kan theihna ciangciang a tua pen a kigen den thu khat hi. Tua in a beisa hun tenga thupiang teng i kikawkkawk le pen a mailam a kipai thei lo ding a, a mailam i kalsuan lo le zong a beisa a thupiangte i kawkkawk lo ding thupi kha ding hi cih tua teng a masa pulak nuam ing. Tua hin, innkuan khat hi taleh, unau khat hi taleh, nupa kikal ah hi taleh, gam khat sungah minam khat hi taleh, khua khat le khua khat hi taleh, a tawpna penah Pasian thu tawh kizop mahmah pawlpi khat le khat hi taleh zong, khat le khat gen ni ci le hang zong kigensiat ding tam mahmah a om hi in ah, a hiang tua teng khempeuh cillum tawh valh zo a, kimaisak zo a, i kalsuan ciang minam picing le maban picing nei minam a kihi pan hi cih pen a khangto khin masa gam khangtote en leng zong kimu thei a, diakdiakin Europe gam lam bang amau zong tu khawngkhawng ah gam khangto mahmah pil pen uh leitung hong makaihte i cih sam hang a tangthu en leng zong kum 800 giat khawng mah zong amau zong veng le veng khawng a kidodo, gam khat le gam khat zong hi lo, khual khat le khual khat khawng zong a kidodo hi in ah, ei kiangah a piangte pen amau tawh tehna zong a bangmah tham lo hi. Tua in amaute nangawn zong tu ah kilem a, kilem taka nungta khawm thei a, ia kei sanga gamdang a tung ngei zaw Sia Zam pawl, Sia Paute pawl, Sia Suanpite pawl zong no zong tel zaw ni uh cin, a tua dan mi tatate mah zong a khangto hi in, ken bel tu hun a a piang thute pen, mailam ah i minam i pumkhat tektek nading a Pasian a deih man a tua dan thu a piangsak hi cin zong a hoih lam a la ing. In hih dan thu om kei le zong i minam sungah kilemna kisam hi cia zong kingaihsun napi in kisem taktak lo kha ding in ah, i kam bek le i lungsim bek a om in ah sepkhiatna om lo ding ahih manin tu pianna pen mailam ah zong i minam pen a kipumkhat tektek nading a Pasian in ah tua teng mah lunggulh a hong piangsak hi ding hi cihna kei i a muhna hi. Tua hi na, zong kikamkum toto ni in, kei guak gen ding bekbek in zong ki-awi keng in ah, Sia Suanpite, Sia Zamte, Sia Pau in zong tam ning gen nuampi ding ahi teh, amau pau zong ngai lai ni na, ken zong ka gen nop bel om lai ahi hang, i gen kawm a, i gen nop sangin ah i gen kawm a a dawk thute kikamkum le hang, hih talk pen nuam sese ahih ciangin ah, kei hun tua zah tawh hong khawl masa phot ning, lungdam ei. Na sia ei, na sia ei, lungdam hang ei. Hun gak mahmah ding, hun nei lo zong hi phial mai kha thei ding. Tua kawmkal ah Zomi na itna, mate na veina, na nasepna tungtawn in ah, na tuahkhakte tungtawn in ah, mate ki-it ding, kithutuah ding, kisap na sak lamte nong gen ziahziahnate hangin ah nakpi takin ah lungdam hang. Facebook pan hong enten zong thupi sa thei mahmah uh hi cih zong maw, hong en lai dingten zong nak tha ngah lo ding. Zani bang zong hon khat a weak ziahziah teng uh zong tha ngah mahmah tun i vekin ah i pum khat hun hong tung kik ta ahih lam mate, mipite sungah panin ah mitte hong vaksak ta Topan mate, i lungsimte hong vaksak ta ahih manin ah maw, hih dan a nong gen ziahziahnate hangin ah nakpi takin ah lungdam hang cih lungdam thu hong ko nuam ing. Ina, hiah, Sia Pau a zong ngai nuam mahmah ta ci, na khawl lai bo. No, na ngai, na ngak lai phat bo. Sia Pau in hong taisan ding ki-ut lo ei te maw. Ina, a nihna ah thu gen dingin ah mate i siapa, i zahtak mahmah GZA a zong makai, i makaipi mah ahi Zomi sung pan zong i muan, mi vom mi kang lakah Topa nong zatsak ziahziah i siapa, Doctor Go Cin Zam, mate Sia Zam Bawi, zahtakna lianpi tawh amah hun a pia hi pah hang. Khutbetna tawh na buak ziahziah ni, wai, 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 wai. Lungdam mahmah ngei. Tuni na a zahtak huai. Hiah Zoom sungah hi ta leh, khualam panin ah en, u le nau khempeuh a vekpi in ah na min kong gen lo hangin na vekpi tungah zahtakna hong pia ing cih hong gen nuam masa ing. Ka min Go Cin Zam, Zam Bawi hi. Ina, tuni in ah hih Pasian kammal tawh ahi zongin a diakdiakin ka phut ngei, ka tuah ngei kha pawlkhat tawh zong, peace and reconciliation hong gen nuam, tua hong sung nuam ka hih manin ah, a masa in ah hih kong gen pen, tua ka sepna organization i, ka sinsak thu khat uh, servant leadership, sila limla makaihna cih tua sung pana zong tampi tak kong la. Tua khit tak ciang kei tuahkhak thu pawlkhat ah zong tua hong gen ding hi cih, kei hong hilh siate zongin ah, tua ciang ka tuahkhak thute khempeuhte zong nakpi takin ah ka lungdam hi cih hong gen nuam masa ing. Hih banga hun pha pia Pasian le note khempeuhte tungah ka lungdam a, hih a kong gen theihna pen a hang pen bang hiam cih leh, ka deihna pen bang hiam cih leh, kua, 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 tu laitaka i Zomi sungah a sa vengvung, haksatnate, i kidonate bek hi lo in ah, hih a zakhate sungah innkuan sung kilem lo, nupa kal kilem lo, u le nau kilem lo khawng i om le zong, hih teng hih pen a kizang thei hi cih tua zong hong gen nuam ing. Ina, thukupna tawh ahih manin ah thusunna ci-in ah hong na ngaihsak leu cin tua ut ing. Buaina, kitotna, kiselna le kidona, kithahna, kisimmawhnate hong om tak ciangin ah conflict i cih pongpong, buaina, kitotna i cih hawh pongpong in pen i lungsim khat pen hong nuamsak lo ahi ve. A kuakua kihelte hi ta leh, a kihel lote hi ta leh, a kima a mute hi ta leh, a kuakua dinga hih kammal pen a nuam vet lo kammal na hi gige hi. Buaina om ciang nuam lo hi. Innkuan sung zong nuam lo, anbuk sung zong nuam lo, lupna tungah zong nuam lo hi. Ina, buaina pen bang hang piang hiam cih leh, mi khat sang a tamzaw i om ciang piang hi ziau hi. Khat veivei pen khat sang gen gel lo, khat guk i om nangawn pen conflict piang thei ve. Hih an ka ne tam maw, ka meh ci ka sawh beh lai tam, zasan ka sawh beh lai tam cih nangawn, ei guak nangawn khat veivei i kilai hun om thei hi, i buai hun om thei hi. Tua hi ciangin ah buaina pen om lo kei thei hi. Om lo, ki-it ta zong na buaina pen om thei pha mahmah hi. In buaina pen bang hanga om thei hiam cih leh, koi tengah om thei hiam cih leh, i ngaihsutna, i lametna, i lunggulh, i up i sanzia, tua pawlpite'n tua um ei, tua pawlpite'n tua um kei ei cih i sanzia, i upzia a kipan kisapna ahi zongin ah, i ki-uk dan, i ut dan, i kibat lohna ciangin ah, kei a man zaw, nang a man kei zaw, kei a nong cihsak kei leh, kei a amen nong piak kei leh, a thukim lo hi teh cihte pawl, tua dana i kilangmuh pahpah pen tua buaina na hi gige hi. Mihing khat in ah i hihna, mihing khat i hihna tawh, a nungta khat i hihna tawh kitot kisel pen kipelh thei lo hi. Kitot kiselna hong om tak ciangin bang ci hiam cih leh, i hun bei, i lungtang zong hong na sak, i lutang bang na velvel, kipei velvel, hong ihmusak thei lo. Tua bekbek i ngaihsut manin ah zong pen i ankam zong lim lo e. Tuate'n tua ci vial vaw, Facebook ah tua ka cih leh tua hong ci vial ta zen ve cin. Lai hong pia lo cih khawng, a tua tuam khawng a bang, ei sung bang a i kihehna pen lai hong pia lo teng hong delete mang ding hi cih zah dong a mah tawh, i vekpi a conflict om zizia hi ve. Hih haksatnate i pelh lo zaw in ah koici bangin ah siangsak, kammal kong zat hong, dentak ciang hong gen beh leh koici metbawl ding, haksatna, kidona, kilangpanna koici metbawl ding. Buaina pen thupha ahih loh hangin ah tua tungtawnin ah kongpi thak hong nuam hi hang. Buaina pen thupha ahih lian loh hangin ah tua tungtawnin ah kongpi thak hong nuam bek hi loin ah kihongsak ding hi hang. Buaina pen siatna hi pah na zenzen lo hi. Conflict i cih pen siatna hi pah zenzen lo hi. Ahi zongin ah siatna ahih loh hang tua conflict pen, tua buaina pen i sepdan, i lakzia, i sanzia, i thuhkikzia tungtawnin ah siatna hong zui thei hi. Gentehna in ah ken zasan duh, ka lawmnu'n zasan duh lo. Tua pen nang duh, nang duh lo, bang hang kei duh lo, duhpih lo na hiam ci-in ah kitawng le ung. A thu hoih mahmah napi-in kei deihdeih lo e tak ciangah kici thei napi-in, tua leh aman zasan deih ahih leh ken koici dan a ama, aman zasan deih lo ahih leh ken ka meh koici khen ding cih dan khat a i gel theih ciangah tua tungtawn a zasan a deih tawh a deih loh tawh ci dingin ah tua kikhel kizui thei ve. In bel, kei a nong zuih kei leh ka gal hi teh cih vive tawh kalsuan kha pahpah ahih manin ah tua tuni-in ah i ngaihsut dingin ah Zomi u le naute hong zawn nuam ing. Kithutuah lohna hangin hong piang na khempeuh pen i kibat lohna, i bulphuh luat hang, i ukzia, i deihzia, i bulphuh luat hang hi zaw thei hi. Tua ahih manin ah buaina om napi hih ci koih cip leh a nunung ciangin ah hong etlawm het lo ding hi. Meima pen a om tak ciangin tuamcipin zatui nu het loin hih ci koih cip le hang hong muat ding a, thanin hong bawm ding a, hong nai ding a, a tawpna ciangin ah hong lauhuai semsem ding hi. Lai Siangtho sungah zong kitot kiselna na om dimdem e. En vanglak le hang, Adam tate zong na kitawng na kithat uh. Kithat hun cih nai peuhmah lo in ah lauhuai lo mahmah. Kitot kiselna na lem pah lo ei tak ciangah tua hong tung uh. Jacob ten zong kitot kiselna na um uh. A hang tampi tak om inteh. A puan hang zong hi thei, a thuphate hang zong hi thei, a nu kibat loh man zong hi thei, bangbang hi leh thupi a sakna uh kibang lo ei tak ciangah tua teng tawh hong kitawng un ah a tawpna ci mai leng sal nangawn ah kizuak mawk uh ei ve. Topa Jesu mahmah zong mi tawh a na kitawng, a na kisel. Ama thuhdan pen a tuam, Pharisee-te thuhdan pen a tuam. Ahi zongin ah Pharisee hat zo uh ei tak ciang a tawpna Topa Jesu pen hong go lum uh hi, singlamteh tungah. Sihna tawh. I pu i pate na pen i ngeina sungah kithutuah lohna om tak ciang amau i geelna hoihsa mahmah ka hi ve. A vaihawmnate uh siam ahi ve, Zomi i pu i paten. Koicik uh hiam cih leh lengla kikhah ciau un ah, lengla kikhah cih tak ciang kei bang ka hih leh ka ganteng in ah, ka vengte hi leh ka khuapihte khat hi lo ah ka gante va ta, an teng khempeuh neksak ahih ciangah a kum uh a dingah an teng khempeuh om nawn lo hi ta, bei hi ta, vaimimte uh bei hi ta. Tua pen ka khuapih pan ah, ei, Zambawi ganteng i lo a ta mang kei mawk in, i vaimim teng neksak mang ta ei, tukum a i an lak ding om nawn kei ei, cin khasia mahmah ei. Tua pen lengla va khah o cin kei kiangah a tanute maw, a thusate maw khat hong paisak in ah, na ganteng in ah i lo nei, kai ta ei, a cih tak ciangah lengla hong khah uh. Tua ciangah ken ei mawk pek maw ei, tua bang ei mawk le cin niangtui maw, cikhum maw, ahih kei leh zubel tung khat maw, tua pai in ah, va pai dildel in ah, zubel tung va lu, tui leih, tua khit tak ciangah dawn khawm, tep khawm. Tua pen mawhna hong kimaisakna, kilawm kiktak kikna hi. Eng ken tua ci lo ding in ah, tua na gan, ka gante na, na lo a tat lai zang an duh huai kei ding maw? Na lo a tat ding na deih kei leh hoih takin ah daikai ve, khawng va ci leng a kidemna uh om thei nawn lo ding ahi ve. I Zo ngeina zong zathuai mahmah sa hi. Tua ahih manin ah kitot kiselna, pumpelhna a lauhuai mahmah zaw hi in ah, tuni in ah Zomite koi teng a tung hiam cih i lah theih nadingin ah, tu lian laitakin ah pen hih curve hih a kumpi tawh en pak ding hi leng, koi teng tung hiam cih pen i theihsa ciat ahih manin ah, hong ban hi, a banban gen kei ning in ah, i kibat lohnate maw, nambat khatna, Zomi ci ciat i ci hang, kibat lohna tua cin, i kibat lohna bek bek gen nuam. I beh kibang kei, i khua kibang kei, ka lasai i duh zong kibang, i ngeina kibang kei. I pau khawng a kibat hangin ah, amau tua ci, en tua ci hang e ci, i kibat lohna teng sutsut ci taka sut i tak cianga, tua in ah bang ci hiam cih leh i kibat lohna bulphuh ta. I kibat lohna i bulphuh khit takte bang ci hiam cih leh i kibat lohna pen patauhna khat a nei ta. Ehei, amau tua teng ei tawh kibang lo pen tua zah pha ta uh e. Ei tawh kibang teng tua zah bek pha hang e. Ei lam bekbek ah kingaihsun kha ta. I kibat lohna pen launa ngaihsun. Tua i kibat lohna teng in ah hong kigamlasak ta e ve. I kigam lo, kibang lo i tak ciangah a kibang lo hi a cih vive tawh pau nuam ta. In ah thuk kik ding kaikhawm, thuk kik nading in ah kaikhawm, thu kaikhawm ta. Tua khit tak ciangin ah thu kaikhawm bek tham lo a pawlzonna nei tua pen. Pawlzong ka cih ciangah biakna lamah hong na khat kei un la, kei lamah hong pang ding, kua teng hong pang ding cih ken pawlzong ta. Tua mun lian laitakin ah pen nung kik ding hong hamsa ta hi ve. Nung kik ding hamsa ta bek tham lo a kido kik ding a kiging sitset ta. Tua hong cih leh tua ci ding. Tua hong cih leh ken zong tua ci phei pah ding. Hong hih tua cih leh ken zong sut phei pah ding. Cih vive tawh keksa vive a kiom in ah, nupa kal sung bang peuhmah pen dawi lo e ve, nupite bangin pen gen vang lak lo pen bel se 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 ci sehseh ah. Thautawite bangah bel kam tam khol lo in ah hiang ging liahliah mah tawh kiging setset. Tua mun lian teng i tun tak ciangin ah pen i kik, i nung kik ding haksa ta. Ei zong bang hang hiam cih leh thuh kik ding kiging khin, pawl tampi zong kinei ta, kiging sitset ta i cianga thuh kik, nung kik ding haksa ahih manin ah kisuksiat ding kipan ta. Inn le lo ahi zongin ah, a neih a lamte ahi zongin ah, tua ciangin ah a mi mahmah ahi zongin ah kisusia. Tua bek tham lo in ah mimal kiminsiatsakna, kigensiatna, aw, tuate tua ci hang e, tua ci uh e cin, amau nuntakna, a personal life vive khong min a huat theihtheih ding a kigen ta. In tua mun taktak i tun tak ciangin ah a kiho thei nawn vet lo ci mai ni in ah, siatna taktak a kitung ta. Destruction, kisiatna a tung ta hi in ah. Tulaitakin ah ei Zomite koi teng a tung uh hiam cih en gen thei lian kei ning in ah. Ahi zongin ah i tunna pen thei ding hi hang. Koi teng hi teng khempeuh leh a dawn i tung ta hiam, khengval ta maw cih tu-in ah i vekpi in ah mu thei ding hi hang. Tua ahih manin ah hih mun i tun liantak ciangin mihing ngaihsun thei khat i hih leh cause of conflict, conflict i buaina, i kisiatna hangin ah bangteng supna om hiam? Tua ciangin ah kilem kik ding hi leng bangteng supna om ding hiam, bangteng kisam ding hiam cih tua pen a ngaihsun thei ciat dingin ah mu hi. Hih bangin ah i om suaksuak mawk leh nang zong met tuan kei ci, ko zong met tuan kei, i mipihte hehpih huai luai ve. Nupa kikal bang ahih leh, aw, ei nupa kitawngtawng mawk leng i tate hang kiaukiau e. I tate hehpih huai luai lo maw? I veng i pamte zong hehpih huai, i beihphungte zong hehpih huai. The cause of conflict, i kilem lohna hangah i supna, tua teng ngaihsut lehang, aw, i tu i tate, i lawm i gualte, an nek tui dawn, i pi i pute galtai hi lo maw? Ei teng kitawngtawng mawk leng cih i ngaihsut theih ding nakpi takin ah hong zawn nuam ing, hong kun nuam ing, hong thum nuam ing. Tuate pawl, tuate pawl cih om nawn lo in ah, hih reconciliation tawh i pai theih nadingin ah bang kisam ding hiam cih leh, khawlbawl phot ding. A kuakua khawl phot ding. Kikap nawn lo ding, kitawng nawn lo ding, kisel nawn lo ding, kisaisai nawn lo ding. Tua panin ah, tua khit tak ciangin ah, thukimna zong bawl kul le bawl ding. Tua cih nawn lo ding, nong tua cih leh, nong tua cih leh, cihte pawl ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah, a kul leh lehkik ding, lehkik ding ka cih tak ciangin ah, lel hi lo ahi ve. Ei Zomite na pen sorry i cih himhim nak a lel a kituat kha hi ve. Tua hi lo zong ah sorry i cihna in ah, kialing cihna sangin ah, aw, kei bawl, kei gamtatna hangin nang na thuak la na hi mawk leh lungnop hi kei i kicih thei ding. Tua khit takteh, thupiangte i kikup leh i gen ding zong hong kul kha ding, hong kul ding. I lungsim mahmah kisungkhia ding, mah tua khat le khat kisungkhia ding. Tua lai-a nong tua cih pen cia, nupa kikal ahi zongin ah tua i gen ding thupi. Tua ciangin thau nguk tawh kisai, thau tawi, kawlciang tawi i hih leh zong, kawlciang tawite tung phot in ah, i lungsimte i kigen thei ding. Tua khit takteh mailam thute kikum khawm ding, mailam ah koici kalsuan ding cih tonkhop theih dingin ah kipan thei pan ding. In ah, hih kithumna le confession ka cihna, kithumna le mawh kimaisakna pen tawmcik khat hehpihna tawh na na ngai tentan lai un la. Bang hang hiam cih leh kuan thum ding, kuan maisak ding cih pen tentak ciangin ah tawmcik khat gen nuam lai hi. Tua khit tak ciangin ah i kilem kik theihna, kithum khit, kimaisak khit takteh kilem kik nadingin ah hun hong om thei pan ding hi. Tuni-in ah hih teng khempeuh pen hih dan a paito venvan ding cih hi pah, hi den lo ahi ve. Kitot kiselna, i kibat lohna khempeuh i muh tak ciangin ah, aw, amah muh dan tua dan ahi ve mah tawh, kei muh dan tua dan ahi ve mah tawh, ci-in khat le khat i muhnate kithupisak, kitaksansak dingin ah hi lehang buaina om nawn. A tuam khat hi Zoom meeting tuni tam in. Mawhmaisakna tawh kimemat in ah i ngeinate in ah, mawhmaisakna cih tak ciangin ah, aw, amau hong thum lopi, hong thum lopipi ken bang hang maisak ding cih khawng i ngaihsut tak ciang a, i sepna khempeuh ei a tek man a kisai ve. Kei a zong man ding, nang zong man sa ding, nang amau a zong man. En man i sak loh hang amau man kisa. Hong thum vet lo ding uh ei ve. Tua ciang a mawh kikoici maisak ding hiam? In ah, nambat khat mawh kimaisakna in ah kitot kido kigalbawlna a bei, tua khempeuh a bei nadingin ah kal masa pen hi i cih hangin kuan maisak ding. Lai Siangtho bute bel hih munah tampi hong sim nawn dah mai ning in ah, mawhna kimaisak i cih pen ei i suahtak nading a, i lungsim a nop nading a Pasian hong gelsak lampi khat hi. Hong thum manin ah maisak ding cih sang, mawhsa ka hih manin ah maisak ning ei i cih giap ding zong thupi ahi ve. Topa Jesu in zong Singlamteh tung pan nangawn a, a kithum mana, a kithum mana a maisak hi lo in a, maisak kul ahih mana a maisak. Stephen te khawng suang tawh kideng lum. A yang a sih ma a deng teng khempeuh a mawhna maisak. A thum man hi peuhmah lo. Mi tampi tak ka kihonate uh ah mite in a thum ding ngak a mawhna maisak nuam lo tampi tak om ahi ve. Pawlkhat khatte mawhna hong maisak kei leh ken maisak lo ding hi ci. Tua leh kua hiam ci-in va dong leng a kimawhpih tua a mai a hehnate bang pen a na sin bang na om ahi ve. In nung maisak ci mai ni. A tua khawng ciangah zong a lungsim hong suakta thei pan. Tua ahih manin ah Zomi u le nau a tawpna kong gen nop a, mailam kalsuan nadingin ah kong thusun nop in kilem ding hun ta ci-in ah tu-in ah gen nuam hi. Hun maw hun nai lo cih sangin ah hun ta ci-in ah kong sung nuam hi. Hong lemtuah ding pen ei sung teng mah kimu ding maw? Palai neih huai. Palai ka cih tak ciangin ei Zomi sung ahi lo mundang panin ah na hong palaisak un ci ding maw? I kilem bangbang hileh ei sungah kua teng om ahih tak ciangin ah tua teng mah hong palai hen ci ding maw? Tu lian laitakin ah tua sungah kua teng kihel ding, hong lemtuah dingah i cih leh kua teng kihel ding. Hih munah koi tengah kimu ding cih. Nambat lina kua teng kihel ding ka cihna bang hangah gen ka hiam cih leh, na khat peuhpeuh i sep tak ciangin ah en tua teng tua teng kihel kei hen cih vive kingaihsun kha hi ve. Tua ahi veve ding leh kua teng kihel ding ut hi hiam? In ah tua khit tak ciangin ah hih Peace and Reconciliation i bawlna Zomite i lunggulh takpi a leh thupi bawl mahmah ding. Hih pen vai thupi a tak ciang thupi bawl mahmah dingin ah tangzang taka sem ding. Bang hanga sem tua thupi bawl mahmah dingin ah tangzang taka sem ding ci ka hiam cih leh, en thupi bawl lo mahmah in thupi i sak pen bang hiam cih leh committee khawng na hi ahi ve. Committee teng i phuaih, committee i phuaih sungah pen a si ding teng tampi tak kisi khin ta hi ve. Tua se sangin ah thupi bawl mahmah ding, tangzang ngaihsut mahmah ding. Tua in hong lem o ci dingin ah, ahih kei leh kilem ta ni ei ci mai ding. Tua banga i cih khit tak ciang, i cih theih tak ciang sasin salung i nek mana kilem ding hi lo zaw in ah, i kilem mana sasin salung a nek ding hi ve. I Zo ngeina ahih manin tua zong thupi kha ding hi. Tua ahih manin a tawpna Zomite a kilem ding, a ki-it ding, a kingai ding in ah Pasian thupha hong pia hen la. Ki-it ding, kingai ding, kilem ding, i ut lohna teng khempeuh mah zong Pasian in ah lungduaina hong piak dingin ah hih teng pan thupha paih kawm in ah thu kong ngetsak hi. Ka lungdam. Amen, amen. Lungdam mahmah ei mate. I kisap mahmah, hua a nung penpen a bang mate. Zomite in tu laitak kisap mahmah hi na. Nakpi takin ah siapa tungah lungdam hang. Tua ciangin ah graph tawh hih dan a hong lah tak ciangin ah, ei koi mun a tung ta i hiam cih. Tua pen ei le ei tek a hong kimusak pa. Kei koi tek a tung ta ka hia le. Ka Zomipihte ei le koi tek a tung ta a le cih hong kimusak semsem ahih manin ah mate nakpi takin ah lungdam hang. In khat veivei tak ciang en mi mawhna khong i maisak ding ciang hong thu masa leh kici nuam mate. Tua a ngai kha khempeuh ahi zongin ah, a ngai lai dingte in zong mate i vekin ah Topan i siapa kammalte tungtawnin ah a thakin ah i lungsimte hong lawng ngiat, mate khel ding kisam a sakte Topan hong khel ngiat ta hen ci-in ah zong a kigen phapha hi hang ei. Hih danin ah thu hong gen ziahziah mate, eite hong makai i siapa tungah zong nakpi takin ah lungdam hang cih lungdam thu ko hang. In ah, siapa om lai hia le? Vai khat nei cin pusuak ve. In tua dan a na khat le, Pa Suan, nang thusun nop pawlkhat nei dingin hong lamen sim kai ve nang zong. Tua ahih manin ah i Pa Suan zong mate, Amah zong hun zahtakna lianpi tawh a pia hi pah hang ei. Gen nop bang bang. Discussion lam ah zong nong lutpih nop le zong kingah maw. Ei, ai ve leh. Lungdam hang ei. A kuamah peuh tuni in ah hong kihel thei hiah Zoom ah hong lut thei mate. Sia Derek te zong in ah Sia Zambawi te hiah host te mah Cingnu mahmah zong nuam hang ei. In i theihsa mah bangin ah i minam sung ah gal om mana zong kilem a kul hi loin Pasian thu tawh a gen hi lehang zong, gal om mana zong kilem kul hi lo samna in Pasian tawh i kilem a kul limlim hi in mihing pen mah tawh. Tun ei i gam sungah i leitangah ci mai ni. I buaina, i thuaknate tampi tak i muh hi. Kuamah khelhna, kuamah mawhna, kuate i genna, kuate i gamtatna ci en thei khang maw. Ahi zongin Pasian in thei ding. In ahi zongin ah ei muh pen a piang thu hi in ah i mite galtai cih ciang i muh hi. Tua ahih manin ah hih danin ah mailamah kalsuan toto lehang i ma vang zaw ding hiam? Hih dan tawh lam i pai zo lai ding hiam? Ahih kei leh hih bang lam, hih bang tawh, hih bang mawtaw tawh, ahih kei leh mawtaw tawh a pai bangin gen lehang hih i mawtaw tuan pen mah tawh tuang lehang i tupna i tung zo ding hiam? Ahih kei leh khatvei khawl phot in ah ngaihsun kik lehang, kingaihsun kik lehang hi lo ding hiam cih i lunggulhna tawh hih bangin ah, Zomi tampi takin zong nu le pa in zong lunggulh ding hi cih ngaihsunna tawh hih i bawl hi. Kuama tawh sawn hi lo, kuama bangci dia holh thawh thu zong hi lo in ah minam ahih kei leh i mipite, i citizen naingan ta maw, gam mite i lunggulhna tawh bangci dia aw nei lote aw, the voice of voiceless a cih dan in ah tua dingah i pat hi in ah a tam a ci taktakin ci lehang i mipite in ah a aw uh pen, a lunggulh uh pen i gam sungah bitna, daihna, kilemna om dingin nitak simnek zonna, zingsang simnek zonna nawngkai lo ding cih a lunggulh hamtang dingin ah mu ing. Tua tawh kizui in zong gam hoih gam pha i cihte zong hih ciang a tun nadingun tampi pia mah unteh, ahi zongin ah piak tektek kul a zong a tung om inteh, piak tektek kul lo a zong a tung om inteh, ahi zongin ah, gam hoih gam pha ah teng i cih pen bitna le muanna a omna gam hi ci-in ah a tomin ah kei bangin gen nuam zaw ing. Hauhna sum le pai le neih le lam hang zong hi masa lo in ah mimal i bitna muanna, personal safety and security maw, in tua a omna mun pen leitungah mihingte a dingin ah mun muanhuai pen ahihna mah bangin ah i gamah zong tua mah a om nading lunggulhna hi cih tua i lunggulh mana hih a pan hi hangin mipi tampi takin zong lunggulh ding, makai tampi takin zong lunggulh ding hi ci-in ah lamen hang. In a beisa a hiah Doctor Pum Khan Pa in hong thugen tawh tungtawn in ah kilemna, daihna i cih pen a bul lam pa, a top, a tung lam panin ah a pan om in ah, a kipan pawlkhat om in ah, tua bangin ah a tung lam panin a hong kipat theih kei leh a nuai lam panin ah bottom up maw, a nuai lam panin ah kipan thei hi ci-in ah a cih mah bangin ah en zong tu tung pen a tung lam panin ah ten zong hong pan nai khol lo hi mai thei maw. A hong pat kei leh a nuai lam panin ah mipite in ah i gam a dingin ah daihna le kilemna lunggulh hang cih mipi aw, ahih kei leh mipi lunggulhna i neih theih nadinga tua, hih bangin ah a gel hi hang cih tua hi in ah, in kei ngaihsutna ci mawkmawk le hang. Dena Sia Zam Bawi gen a tawpna lam pan hong pan phot zen ning in ah Sia Zam Bawi gen ah a taktakin ah kimaisakna i cih pen kua mawh kua khial ci-a kikawkna hi lo in ah kua hong thum masa hen cihna zong hi lo in, a tawpna a khialsa i hih mana maisak ding hi a cih pen kei thangah peuhmah ing in ah, tua mah bangin ah i gam i lei ah kua khial, kua man, kua dik ci nawn kei ni in ah, mataw, ci nawn kei ni in ah, a mante a man bangin hi hen, a khialte pen amah a khialh manin ah maisak lel in ah kiho kik ni cih kei ngaihsutna hi cih tua khat hong gen ning in. Tua ciangin a tawpna Sia Zam Bawi thugen lakah hoih ka sak mahmah, kua palai ding, kua teng kihel ding, kua kimu ding cih peuhmah pen i tupna i hong tangtun nadinga i lunggulh hi. Tua ahih manin ah mi tampi takin zong, GZA, Global Zomi Alliance tampi takin kilunggulh maw. Tua ahih manin ah den ciangin zong Sia Zam Bawi in ah GZA lam panin zong koici bangin ah lunggulhna om hiam cih ahi zongin hong gen leh zong, amau a initiative a hong pan la leh zong tampi tak ma vang mahmah ding. I deihpi pen ahih leh kilemna le daihna ahih manin ah kuakua in a sem zongin a lawhcin ding a thupi hi. In ah i ngah ding a thupi hi lel ahih manin ah GZA lam panin zong gelna a om le a om loh zong mipi in zong thei ut ding hi. In tua ahih manin ah kua teng kilem lo, kilem cih hi lo zaw in ah i gam a buaina om limlim ahih manin ah buaina sungah a kihel kha khempeuh pen kilem kul hi cih hi photphot in ci. Tua ciangin ah Sia Derek thugen hoih ka sak mahmah te lak panin ah tua tungtawn ah ka dot nop ve nop ci mai ning mataw. In den in zong Sia Zam Bawi in hong gen kha in ah Sia Derek in bang hong gen beh thei leh i kilem lo a hih dan a i minam sung, ei minam sung tawh ei minam neute, ei Zomite bang nam neu mahmah ci lehang, Kawlgam sungah dia zong mi a cihtak lo phial ci mai ni. In tua lakah ei teng kilem lo in ah kitawngtawng in, ahih kei leh kitawng ci kei ni in, kitawng kammal zang nawn, zang kei ni in ah a kilem lo ci mai ni. A kilem thei nai lo ci ni in ah tua bangin hi lehang, tua i a phu a khah leh kilem hi lehang a phu a khah pen comparison maw, tehkakna khat, koi manpha zaw ding hiam? Gentehna in ah kilemna le daihna i cih pen biakna sung bekah a piang thu hiam, ahih kei leh koi bangci banga piang hiam cih zong tawmkhat nong gen beh thei lai uh dia cih tua khat zong mataw. En tua ciangin ah kuate a kipawlna min zong hi tuan kei, kuate gen ding zong hi tuan kei, en bangbang ahi zongin a kisai kha khempeuh lam khat pan ci lehang kilemna a piangsak lo dinga a om kha a involve party ci ding a, a kihel kha party khempeuh ci ni maw. In pen bel kilemna i lunggulh theih nadingin ah hih danin ah paisuak lehang supna lian zaw ding maw, metna om zaw ding. Ahih kei leh hih dan lo deuh in ah pai in ah lampi thak zui lehang metna om zaw ding maw, supna om zaw ding cih khawng zong mate. In tua nong gen beh theih lai ding uh lunggulh ing ei. Siamah Cingnu nang thun ci ni le, le in ah. Tua dotnate i siate dong pah leng hi lo dia mate Pa Suan. Dena question masa pen Sia Zam Bawi in hong donsak pah leh mate, hong dawngsak pah leh ci-in ah ngen hang, a hangin mi tampi takin zong GZA kimuang mahmah, i bawlsa season 1, season 2 te ah zong mate. In tua ahih manin ah GZA in bangci panlakna na nei uh a, ahih kei leh bang dan, bang dan hiam cih maw. Tua dena Pa Suan hong dotna tungtawnin ah siapa in hong dawngsak masa hen la. Tua khit tak ciangin ah a nihna ah question pen dena comparison mate i kilem leng banga i benefit ding, kilem kei leng banga tua tegel bang cih maw, tua lettuih cia a, a nasem zaw deuh. Ya, siapa Derek Kam ahih manin ah aman hong dawngsak hen la. Tua tungah Sia Zam Bawi in mate khupna i zong hi cia maw, hong neihsak leh ci-in ah amau question 1, question 2 a dawng dingin ah amau gel sam hi pah hang ei. Amau volleyball bang leh poh phei pah hang ei. Derek nang gen masa ve le maw? Hi na le sia. Hi na, kei question 2 bulphuh a kei muhna tawmcik behlapna ci ni maw. In kilem nading cih pen thu nam nih om sa ing. Tua pen bang hiam cih leh a kilem lote in a kilem nopna lungsim a neih ding leh kilem nopna lungsim a nei sawm vei zong a kawmkal ah a lem tuah ding. Tua sai nih kisam sa ing. Khat pen a kilem lote gel kilem nopna lungsim leh tua a kilem lo teng a lem tuah ding mi a picing zaw deuh, thukhual zaw deuh, tua teng kisam. In picing mahmah, thukhual mahmah teng a lem tuah hang a lang le lang kilem nuam kei le zong tung lo ding. Lang le lang pen kilem nuam ta leh a kawmkal pana a palai ding a om lo a, a om kei a hi le zong vai pen a lem thei lo ding hi cih masa pen ah pulak nuam ing. Tua hi in ah kei i kihelna tan ciangciang zong pulak hun taite tawm cikcik pulak le hang, pulak theih tan in a lang le lang cih ciangin zong a min a zong gen dan in ah a lang le lang ci phot ni in ah. A lang le lang lo kawmkal ah zong a tawmtawm om lai te maw ka cihna. Tua hi in ah a bulpi i muan penpente ci ni. Lang le lang cih ciang a pen i muan penpente hi in ah a galvai ta le a gamvai ta le i muan mahmahte hi in ah. A hiang a min bel a lang le lang a cih cih hang a pen kei muhna pen a lang le lang om lo hi a ci kai ve. Bang hiam cih leh kipawlna kibang lo bek hi in ah kalsuan nopna le panna pen kibang. A goal kibang. A totna lampi kibang lo bek. Tedim pai ding pawlkhat ten pen bel uah Khalkha lam pan a tawn nuam. Pawlkhat ten pen ia Taingen lam pan a tawn nuam. Pawlkhat ten pen uah Cikha lam pan a, Tonzang lam pan a tawn a pai ding. A ia a pai nopna uh pen Tedim hi. Tua hi in ah tua lampi kibat lohna ciangciang tawh pen ei kikal tengah kibat lohna om hi cih theih bel, bangci dia tua pen makaite sangin ah a nung pan a support ta i ci dia, a panpih a deuh a, guptuam paihtuam a nei deuhte i muhzia sanzia hi zaw ding hi. Makai deuhte, picing deuh, thukhual deuh ten bel tua ci mu lo hi. Ahih kei leh tua ci mu lo ding hi cih pen kei muhzia tua teng masa pulak nuam ing. In hih thu pen bang kibangsa ka hiam cih leh ko khua lamah nidang lai Tapidaw om cil lai, ko khua lamah RC le Tuiphum pawlpi om in ah, RC siapa zong om, Tuiphum siapa zong om. Amau le amau zong a ciang ko khua le maw lampi pen tai thum gam lai in ah a to bek ahi ve. Tua in ni pen Tedim pai ding maw, Kawl pai ding maw thei lo. Amau khua pan a mawtaw lampi zuan to, a to bekbek. Tua pan a amau van teng pua a, amau gel a kha a nungzui mite in ah bang ci hiam cih leh, nang siapa sang kei siapa hat a kalsuan dan ci. Tua ciang a Tuiphum siapa ci, Tuiphum siapa tha ngai in ah nawh pai pian. Tua ciang a RC siapa i van pua pa in ah, nang siapa bek kei, kei siapa zong hat e ci in ah, a siapa zak ding a a gen ciang a RC siapa zong a Tuiphum siapa mah to in ah hat, bang ci a hat pai to tektek maw. In tom gen le hang, a to bek tai thum pen khawl lo a, a pai uh ciang, a mawtaw lampi a phak uh ciang pen a nih uh a pen gim, cipi a gim in ah, a mawtaw lampi a phak uh ciang a khat le khat ki-en in ah, ei gel hai taktak hang ei maw kici lel uh ahi ve. Tua in ka gen nopna pen khat veivei ciang a thupiang teng i et ciang a pen a thugual deuh, a picing deuhte sang a, a nung pan a, bang ci dia, a van pua deuhte ci dia maw, a support zaw deuhte i kammal khawng han a zong tua dan thu a piang hiam ka cihna zong om. Tua pen side khat maw. Khit ciang side khat a pen bang om hiam cih leh, lang le lang i cih ciang a pen lang khat in ah pen a thuk mahmah gen le hang, hong tua ci leh ka lungkim zo in a cih dinmun khat om ahi ve. Lawm le gawm kitawng hi ta leh, nupa kikal kitawng hi ta leh, veng le veng kitawng hi ta leh zong, aman hong tua cih leh kei lam panin ah lungkim zo ning cih mun khat om. A gen man a i theih zong hi ding, a gen lopi a zong hong dot ding a deihna zong hi ding. A hiang tua dinmun khat pen om hamtang, koi mun hi ta leh. Tua hi in ah a thupiang teng i kan ciang a pen a pan masa om, a thuak masa om. Tua hi in ah a picing zaw deuh, a thukhual zaw deuh le mipi a vei zaw deuh ten pen hi pen ci mai le hang, a taltak zaw deuhte in ah mah in hong kiniamkhiat zaw hen la, hai zaw deuh na sakte uh, naupang zaw deuh na sakte uh tungah mate, bang ci dia, zolna i ci dia, ahih kei leh bang ci dia, initiative khat la in ah mate, kalsuan le hang pen tua pen vai lem ding hi. Tua cih ciangin ah a nokhia zawte, mawh zawte cih hi lo lamah picin zaw kituh ding, thukhual zaw kituh ding i lunggulhna tawh i genna hi. Tua hi in ah langkhat lamte in ah nong tua ci uh pen khasiatna nei uh. Tua pen ei sung tengah vai piang pen a kiheh hi lo. Khasia, heh le khasia pen kibang lo. Bang ci a i heh ciang a pen i it lohte tung kiheh ahi ve. Hehna pen maw, i it lohte tung kiheh. A hiang a khasiatna ciang a pen i itte tung pan a hong pai. Tua hi in ah tua thupiang teng ka et ciang a pen a kiheh hi kei a, a kikhasia hi hang. Tua hi ciang a tua khasiatna teng pen Ci mai le hang a naupang vai a gen le hang. Kei ta nei khat kaih teh i tate zong a khasiat ciang i zol kul. Ai dia, i naute zong a khasiat ciang i zol kul. Tua hi na a khasiatte pen i zol kul hi na. Kiphasak tengtang a i om tengtang le i it i vei teng, i kim a pam a teng in a sai lo teng in a thuak ding. Tua hi ciangin a minam vei taktak hang i cih leh i pawlpi, i kipawlna dinmun, ei dinmun, mimal dinmunte khual loin i minam min mah bulphuh a, i minam maitang mah en teutau a, eimah hong mitsuante i lungsim puakzia teng mah khual a i kiniamkhiat zawh ding. A langkhat lamten zong hong tua ci zawh leh cih a om phial zong hong tua cih ciang le zong lungkim hong cih ciang tawh i khawl theih ding zong kisam ding hi cih khat le tawpna den ciang Sia Zam Bawi in zong hong behlap in cin a kawmkal ah palai kisam hang. Kei kom khat in zong bangmah ka hi lo hang palai sem ciauciau in a zong bangmah bel tangtung kei ahi hangin a kisapna om hi cih bel mu ing ai dia. Tua hi ciangin a lang le lang pana zong a tawpna lang le lang pana zong kampau mukpaute a nungzui deuhte in a ka siapa hat zaw, ka siapa hat zaw a cih pen phamawh kei na ahi hang a siate in a kei hat zaw ing, na hat zaw kei teh i cih loh ding zong thupi ding hi. Bang hiam cih leh khatkhatte a makai zaw deuhte zong Facebook khawngah a kampau mukpaute a kipan kammal zatziate pen ka awi lo om man gen leng maw. Tua hi na tua dante pen a picing lo khat fake profile khawng tawh a gelh khat ta ding bel awlmawh huai kei ahi hang profile taktak tawh om a, mun mual om a, kum zong tam khin a, a gina mahmah tingteng in a, a naupang vai mahmah le a langkhatte i zak dah ding a pau khawng a gelh ciang bel tua bel kilawmsa keng. Tua hi na tua pen langkhat bek hi lo a lang nih a om. Tua hi na tua lang le langten zong makaiten zong na kampau mukpauten kidawm un. A nungzuite i pau pen kimaisak thei hi, makaite pau pen kitaksan hi. Tua hi ciangin a tua lamten zong kidop huai hi ci-in a ken deihsakna tawh hi na awsuah kammal zatzia nosan lah ding ka pau khak le zong ngaihdam bawm a nong koihsak nading uh hong thum phapha nuam ing in a tun Sia Zam Bawi tungah ka hun teng ap kik hi ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei, Derek, hoih mah bai tua. Nang gen khempeuh amen piak cin khawl bau leng hoih phial ding hiam ah. Tua Derek i gen khempeuh zong hoih ahih manin ah hong behlap nawn kei ning in ah. I kimuh kuan palai ding cih tawh kisai in ah zong khat veivei en tua in palai hen, tua ten palai kei hen cih zong om kha in cin. Ahi zongin ah lam khat panin ah GZA standpoint ah zong pen bang hiam cih leh i kilem ding ki-ut ngiat, buai lo ding cih a ki-ut hi, kilem ding cih a ki-ut hi cih zong tua i theih kim dingin ah ut hi. Tua khit tak ciangin ah mipite nasem ding a om ka hih man un ah zong mipite in a deih nak leh kilem nading ahih nak leh nakpi takin ah sep ding bawl ding kithasit het lo ding hi cih tua zong nakpi takin ah muang hi hang. Tua khit tak ciangin ah amau sem hen ci-a en a dang tengin ah en ziau dingin ah tua amau sep ding en hithiat ding cih hi lo zaw in ah se koici sep khop ding hiam cih tua pen kikup huai mahmah sa ing. Kikup ka cih tak ciangin ah hih dan a thugenna bek hi lo in ah tua ni tua kikum pah ni ei ci ahi zongin ah tua lunggulh huai sa ing. Tua ciangin ah kimuh nading mun le mual pen koi a kimu ding cih. A masa in ah palai sem ding in ah zong pen a GZA cih zong hi tuan lo ding in ah mi pawlkhat mah tawh ei tua na ci uh leh kei bang mi bang tampi tak hi ta kei lo zong a mipite a kilem nuamte i thukim nak leh kimuhuai mahmah ta sa kai ve. In a gentehna in ah hong gen khia mai ning in ah amau kiang pan ah zong permission ka ngah khat hi in ah. Khatvei nupa khat in phone set in ah, "Sia aw, tua mun ah kimu pak ni," ci-in kimu a ka va pai. "Nong lep loh phamawh ding hi, ko kisia hi ung," ci-in ah. Amau minam sungah kisiatna pen A kei no minam lah hi lo ing a ka cih leh, no minam hi lo, ko minam hi lo na hih mana, a pualam pana third party a kong sap hi na, Pasian nasem khat na hihna tawh hong pai hi nong ci na, tua ka va pai, koi ci ding ka cih leh, a kimuh nading mun pen hotel khat ah hong kimuhpih uh na, mi tam het lo, sagih, kei tawh giat hi na. Tua ciangah amau pawlkhatten Zoom ah a kimuh kik, a kimuh theih nading um nai lo ciang Zoom ah hi uh na. A kilem ding hong ngut uh ahih tak ciangah kiho in ah ground rule pawlkhat khen kai ve. Koi ci ka hiam cih leh, tua leh hih i kimuh khit tak ciang, hun i man khit tak ciang bang mu nuam i hiam, cia ka dot tak ciangah, kilem ta hi hang, kido nawn lo ding hi hang cih tua tawh ciah nuam ung, ci. Tua khit takteh khat in bang ci hiam cih leh, tua teng in ah reconciliation, peace tawh kisai, kilemna ding tawh kisai vaihawmna pi un, tangtung kei uh ei, cih peuhmah kam khat zong om lo ding. Tua khit tak ciang tua teng in ah vaihawm in ah hong kilem gawp sam uh ei, cih zong gen lo ding. Kuamah peuhmah in credit ngah lo ding. Tua khit tak ciangin ah, tuate nong vaihawm kei tak ciangin ah, kamah ka tham hih tak ciangin ah, tua hih thu hi hong piang hi cih, tua peuhmah credit la zong om tuan lo ding. Tua teng tawh kithutuak kai uh. Tua ciang record zong omsak lo ding, cia kithutuak in, a tawpna kilem kik ding thukim hiam cin, thukim ung ei, kici ngeingai bilbil in ah tua teng tawh tu ciangciang kikak kik nawn lo ei ve. In ah ka et tak ciangah amau i cihdopna pen a mi thupi zong sam tuan hi tuan zen zong, amau minam sungah a thupi a sakte zong hi tuan se lo. Mun dang khat a om lel kei, hong sam ziau un ah thu ngetsak o ci, tua teng tawh zong Zoom le Zoom panin a bel a tu zong pawlkhat, live a zong tu zong pawlkhat om. Amau lam zong live a pawlkhat ana tukhawm zong om in ah, hih dan mah kiho lingling in ah, a tawpna ciang tua kiho khit tak ciangah sagazi luhpua hi lo, debate hi lo mah tawh kiho khit ci, dildel tak ciangah a zing ciang khawngah an ne kik hithiat in, tua lai-a nong tua ci cin kinuihsan lingling thei pan hi ve. In a masa penpen ah i lungkim ding pen, khatna, mipite muhna, mipite genthei lo mahmah na kiho theih ding uh hong ut ta hi, lunggulh mahmah hi ung. Na man nihna, no zong hong lunggulh dih mah, no zong mipite zong hong hehpih lo mahmah, mipite na hehpih nop man uh a zong hih dan a, makai na sep nop man uh hi peuhmah lo, gam a ding na deih man uh a, i gam sia kei hen o ci-a na ngaihsutna uh hi peuhmah lo, i gam hoih nading na geelna uh hoih manin ah, no hong kilem le uh cin, innkuan sungah naupangte hong kitot tak ciangin ah, i tate hong kitot tak ciangin pate khasiat ah kikap ngeungeu hi. In, i pu i pite, i nu i pate, i sanggam u le naute khitui naptuite siak ta ni. Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Tha ngah mahmah hang ei mate. Poih mih taka, a chet mih taka, thu hong gensak siapa hi zongin ah, siapa Derek Kam ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam hang. In ah a dang question khawng a nei le a gen nuam khawng i om le Zoom panate ahi zongin ah, Facebook panate ahi zongin ah mate, chat box khawng, inbox khawng ah mate, nong khiat ding uh, ahi zongin ah kei personal message ahi zong, pasuan ahi zong maw, tua nong khiat piak lai ding uh zong kigen nuam hang ei. In ah, pasuan in question khat pasuan kiangah dong nuam hang in ah, mi pawlkhat in ah tua pen online bek a ding maw cici ahih manin ah, online a Zoom meeting ding le online bek a ahi sawm pian nai, tua initiative mate malakna hi sawm nai vua cih khat hong dong ahih manin ah, pasuan in nong dawnsak thei dia? Aw, in lungdam hang ei. Hiah Sia Derek Kam ahi zongin, Sia Zam Bawi ahi zongin ah thugente nasia lua mahmah, thupi lua mahmah hi. In i lunggulh pen bel kua khelhna, kua mawhna gen kikkik ni, kua khelhna, kua mawhna, kuate hi lamte, hua lamte cih hi tuan lo in, i thu ci mai ni, i piahtana ahih kei leh i vai khat pen gen zong a kul lo a, a result a kimu ahih manin maw taw. In a result a kimu ahih manin ah tua pen i kithutuah lohna tampi kihel ding ahih manin ah cihna tawh, i thu le la a detail a zong gen kul nawn lo, bang hang hiam cih leh Facebook ah thu tampi om ahih manin ah, ahi zongin ah gen kul lo i cih sam hangin ah mailam ah hiah ziziate te, i nu i pate ahi zongin, i muan i suante ahi zongin mate, ahi zong kua khat peuh ahi zongin ah a pil a siamten ma hong lak tak ciangin ah bel detail in ah, ahih kei leh a thu le la a detail in ah hong kikuppih hun zong om ding hi. Ahi zongin ah tu le tu tawm a i lunggulh ahih leh, upaten bang na ci hiam cih leh phulun phul nang leikha in pet let a cih mah bangin ah, mite i nasep theih nading ahi zongin mite i lunggulhnate pen mipil misiamten a hong sep nading un ah a tawsawn bek mah hi a maw taw. A sem a bawl ding a technical ahih kei leh mechanism lam tawh kisai in ahi zongin bel mipil misiam i Zomi sungah tampi om hi, tampi om hi uh teh. Mual le suan huai mi tampi om hi uh teh. A tha le zung a nong kuan khial loh nai loh man bek uh hi maw. In lo nong kuan nai loh man bek uh hi in a sem zo, a bawl zo, lo le lo sing a phuk zo ding, a kho zo ding le a khaici a tuh zo ding mi tampi om hi uh teh cih hong muang ung in tua dan ah a pai phot hi hangin ah, bangbang ahi zongin ah tuna den a i cih dan in ah online tung pan bekin hih ding maw cihna tawh kizomin i lunggulh ah ahih leh mipite in ah i gam i leitang ah bawngnawi le khuaizu a luan kik nang ci zawzen ni, ngeungau zawzen in maw taw. Bawngnawi le khuaizu a luan kik nang i cih tak ciangin ah bel daihna le kilemna om in ah zingsang an nitak an lunghimawh lo, ahih kei leh lauhna linna om lo in ah i huan theih kik nading i cihna hi in ah, tua om theih nading in ah i sep i bawlna ah, mipite hong hat hen la hi leh mailam ah pen a mun le a mual ahi zongin a sem palaiten hong gel ding maw taw. In tun pen, i cihsa mah bangin ah i sepna i bawlna pen lawlaw se ci ding a, tu le tua pen bel mipite a tawsawn dinmun hi hang a, hun khat teh tu zawh bangzah hiam tak ciangin ah i mitmuh in ah hong kisepkhiat taktak teh, tua ciangin ah kuate le hong palai ding, tua tun zong bel palai dingte i teltel lai, i teltel lai ci ni in ah kuate hong palai le hoih ding hiam cih mipi voice mah zong a ngai toto hi hang maw. In tua ciangin ah kuate hi ding, kuate pen kihel ding cihte a kipan koi cih le hoih ding cih idea a kaikhawmkhawm hi hangin hun khat teh tua bangin ah i kimuh tak ciang gentehna in ah i lunggulh le, i Zogam zong hi thei, India gam, India lam a om i Zote, i Zomite omna mun zong hi thei, Thailand zong hi thei, America zong hi thei, Australia zong hi thei, Malaysia zong hi thei, Singapore zong hi thei maw. In kuaman gen thei nai lo, a mun le a mual ahi zongin ah kua teng kihel in ah kua tengin bangci bawl ding cih pen mipil misiamte khut sungah i ap hun hong om ding maw taw. Tua pen bel mipite i lunggulhna mipil misiamte bil a hong tun theih nading itna tawh a gen hi hang cih tua khat, a gen nuam hi hang cih tua hi in ah, bangbang ahi zongin ah a tawpna ah ken zong ka lunggulh bel bangbang ah, i minam i it takpi vive i hih manin, minam i it le i mipite i it kul ahih manin, i gam i it le i mipite i it kul ahih manin maw taw, hih dan tawh kipeh pai thei lai hi ci-a makaiten na muh uh leh lah hong paipih lel un. Hih dan tawh kipai thei nawn lo hi ci-in ah makaiten na muh kei uh leh lah hong kikhel un, hong kipuahpha un. Ahih kei leh i lungtangte ngaihsun ding hi hang maw taw. In tua thupi sa ing ei. In tua ciangin ah hih danin ah makaiten ah kipai thei lel le phamawh kei e, mi in zong thuak lel ei bek hi khang nong cih uh leh zong, mipiten bel a thuakthuak sa ding hi, ahi zongin a pai lai ding nong cih uh leh pai ding, pai lo ding, bangbang ahi zongin ah kileh kik in ah, ahih kei leh khawl phot ni in ah i engine check kik ni i cih leh zong no hong vaihawm un cih i lunggulh mahmah hi. Bang a tawpna pen i lunggulh takpi ahih leh kuakua in ah khial in bai ta leh mate, kuakua in ah masa in nunung ta leh kilemkikna, khut kiletkikna khat i neih kei leh, a tawpna mite zong gentehna in ah American Civil War khawng ah zong amau a kithat, a tampi tak a si hi. Luang le ban tawh a lei uh hi. Rwanda, Tutsi Hutute zong tampi tak unau sanggam a si uh hi. Kilem lohna tawh tu dong ciang hileh a vek uh a simang bup ding uh hi maw. Tua ciangin ah, i khinkhai ding makaite lungtang sungah hong koih un. Tawpna ah thau tawh, thau vai, thau muk tawh a khauh leh zong hong na zasiam mai un la, leitungah thau muk tawh kilemna kigen lo a, sabuai tungah khut kiletna tawh kilemna kigen hi maw tawh. Pistol kuahsa in kilemna thu kigen lo a, ballpen lensa in ah kilemna thu kigen hi. Ballpen mah tawh kilemna a om ciangin ah tua gam le leitang pen kilemna picing suak hi cih tua makaite khempeuh in ah zatek nin maw, in i lungsim sungah hong vut tantan mah hen o cih tua ken hong gen ning ei, tua teng ken hong gen ning ei in ah tampi tak i kideihsak lo, sak luat man hi zaw in ah, kideihsak luat cih ciangin ah a kua deihsak hi kei, i minam i deihsak luat man hi cih tua khat hong theisiam un o. Lungdam ei le Siamah Cing Nu. Ei, lungdam ei, kician taka hong dawnsak mate Pa Suan tungah nakpi taka lungdam hang. A gen nop in ah online pan bek hong hi lo ding hi a ci nuam hi ei maw. Hong pai toto ding hi. Tua hun tak ciangin ah zong a discrimination om lo ding maw. I vekin ah i pu pau nga pau in ah mate i om theih nadingin ah kivaihawm zihziah ding. A hua lamte bek makai semsak ni cih bang pen tua dan khet zong hi nawn lo hi cih zong maw. Tua ahih manin ah hih dan a vaipuakna zong kihawm diamdiam hi ding hi hang cih zong maw. Tua pen kua kua ahi zongin mate tua dan lungsim kinei vet lo hi cih zong kitheisak nuam hang ei. In ah, Pa Suan nang gen nop lai deh le kikuppih ding question khawng i siate tungah bawl nop khawng ahi zongin ah mate a tuamtuam khawng na nei lai hia? Le Zoom sungate zong a pau nuam khawng i om leh na kiging vo, tua khit ciang, Pa Suan khit ciang no zong hun hong pia ding hi hang ei maw? Na, hia Sia Zam Bawi le Sia Derek Kam tungah dotna kibang hong dong ning in, bang, no muhdan tuakin ah hong dawng le uh cin. Tu laitaka i gam sunga i muh buaina ahi zongin, a diakin Kawlgam bup en kei ni, i Zomi sung maw, i Zomi sunga buaina pen koi panpan in ah buaina ka cih tak ciang a thukim lo zong om kha ni hangin ah, ahi hangin ah kei muhdan hi maw. In buaina hi kei a ci zong om kha ni, ahi zongin ah koi hih pen koi panpan in ah bangci bangin ah vengsak thei ding, vengsak kik thei ding i hiam? Cinopna 2021 ma, 20 ma, hua lam teng dan in ah i Zogam sungah khat le khat kihona a om kik thei ding hiam? Cih tua no muhna tuak thei nuam ing maw? In nong gen thei uh dia. Siapa dang tua nang pan ve sia. Lungdam ei, koi panpan ding cih tua i kipat kalsuanna pen nakpi takin thupi sa ing. Tua ahih manin ah koi panpan ding cih tak ciangin ah nambat khatna a kilem lo kua teng hiam? Tua pen identify mah tawh. Kua teng kilem ding, kua teng kilem ding kul hiam? Tua khit tak ciangin ah tua kilem nadingin ah thugen ding hi lehang kua teng, nambat khatna kua teng kihel ding, nambat nihna kuan zawn ding cih. I pat nading pen a kilem lo kua teng hiam cih theih ding hi photphot. In tua bel, tua thei lo lawmlawm maw nong cih uh leh zong thei, ka theihna ciang khat zong om kha in cin ahi zongin ah i kilem kei ung cih identify ei mah i kimuh ding tua pen thupi masa kha tam cih tua ngaihsun ing ei. Derek nang ciang ci ni leh. Lungdam ei Sia Zam hi ta leh, Sia Suanpi hi ta leh. In kei muhna ci ni na maw, kei mimal muhna hi na. Thupiang teng khempeuh i et cianga pen kipawlna khat le khat hang zong hi lo, mimal hang zong hi lo. Khat le khat i san cheng san nyo kibat lohna hi ci a bulpi pen maw. Benchmark. Tua hi na, i tup i sawm zong a kibang lo hi lo. I tup i sawm zong a kibang mah, i gam i nam, i leitang mah ci vive. A hianga pen khat le khat kikalah, ci mai le hang benchmark. Kei ciang ei mi sung pen tawmcik khat a vaihawm haksatna pen bang hiam cih leh, mi thak ki-om lo, mi lui vive, thu thak ah. A thu pen a thak bek hi na, a mi pen a lui. Tua hi na, meima kineisa teng zong ki-om veve i ci dia. Ina, tua teng hi na, gennopna bulpi ah pen, ci mai le hang, tua a beisa thupiang teng pana panto le hang pen, bul gen mai le hang, Kawlgam lam i a ci ni pen Kawlgam lama om ten tel cia a mute ina, Kawlgam lama om napi in Kawlgam lama hu la piangte tel lo a sakte tungah pen, bang ci dia, huhna kingen. A hianga langkhat lamten huhna pia zo lo. Amau zong amau i haksatna om ve. Tua pana kipantona langkhat lama ten tua hi le ci amau lama phutawm. Tua phutawmna tung pana la langkhat lamten ina, amau i sancing sanyo tawh kituak lo i cianga, a lang le lang pen kua man kua khial ci lo kai maw. Khat le khat i benchmark kibang lo ka cihna. Tua na langkhat lamten la tua pen dik a sak lohna pen hilhcian lo lo ina action la pah. Ina langkhat lamten la amau i lunggulh zia pen langkhat lamte tel dinga la gen khin man thei nai lo. Cih teng tawh kitelkhialhna a piang toto hi na. Ci mai le hang, i benchmark kibat lohna teng pen le, ei sancing sanyo kibat lohna teng hang hi ci-in. Tua hin koi pana pan i hiam cih le tua pana kipan ina, koi pana pan leng lem ding hiam cih cianga, tua dena Sia Zam cih dana, Sia Suanpi cih dana, palai cih khong zong ken zong kisamsam mai. A hiang tu le tu lian ina pen bang om hiam cih le, galvai ta le, gamvai ta le, i muan pen nih bek om a. Tua tegel kikal pen, officially a mate, communication officer i ci dia, communication channel khat i ci dia. Tua khat om zo le, tua pen practical ciah pen in um ing. Zong kipawl pah zong kul kei, zong kilem pah zong kul kei, a hiang ina, ko hi lam ah, hi lam ah sep ding vai ding hi dan om hi. Hi lam khat lamten zong hi lam, hi lam ah ko tua ci, tua ci sawm ung. Ci khat ciang pen a vekpi a i kigen kei zong, minam khat i hihna tawh kitelkhialh loh nading ciang ngaihsutna tawh communication channel khat nei hamtang photphot le hang tua hi leh kitelkhialhna zong tuamtuam. Online pana a ciakciakte, a ciakciak nuamte a zong on ground a a semte kikalah channel khat om limlim leh gentehna in ci mai le hang, tua ni tua kha ina, kuate kuate hong pai. Tua cianga langkhat lamten tuate tuate huhna tawh hong lut hi ding hi cih khawng a kingawh. A taktak a zong na hi lo thei. A hianga pen communication om lo, channel om lo ciang kitelkhial hi ta. Tua ina kei i mimal muhna pen kipawl pah theih zong om kente zong kilem pah theih zong om thei om lo thei. Kei cianga vision mission khawng le a sunga om mite i ngaihsut zia zong kibang khin lo ding ahih cianga, ei deihdan mate tua a tuteng i deihdan zong hong piang pakpak lo thei. A hiang a piang thei a bel khat le khat kikalah communication officer, ahih kei leh communication channel, communication person, whatever, something. Tua khat pen om limlim, masa limlim leh tua kikalah pen mailamah tun pen i vai teng pen hong man nai lo ding. Kei bang kei muhna pen 2025 masiah pen amah a Kawlgam buai le ei teng zong a buai ding hi lel. Bang hiam cih leh, a gamvai ngaihsut zia pen khat le khat kibang lo. Galvai ngaihsut zia zong khat le khat kibang lo. Tua pen amau zong kuamah mawh lo. Bang cih leh i gam hoih nading ei ngaihsutnate tawh a kalsuan ahih ciang a lang ni a kuamah mawh lo. Ahi hang tua kikal tengah khat le khat i kitelkhialh tohtohna a pian tohtoh lo nang pen khat le khat kikalah communication kisam hi hang. Kithuza ding. Tua teng tua ni a operation om ding hi, tua teng tua nama tua dana om. Ciang bek ahi zong. Ate, tua pen a lang le lang zong ama, ci mai le a galkap, Amau le amau kikal zong lawmta om le amau zong kithuza thei ciauciau ahih cianga ei kummawh zah sanga thusia a piang lo zaw na hi ina. Ci mai le hang pen hi thei le hi pen officially taka kithuzakna cian khat nei le hang a kau zong kikawm tuam ding. Cianga a lunghimawh teng zong i lunghimawh a kam tuam ding hi ci. Keima maw ina nang a himalan lang zong a lang le lang mah te kei thei mah thu mah hi. A lang le lang a pen a picin mahmah uh hi cih pen kei muhna hi. Tua ahih manin ah i picinna zomto in ah mailam ah zong kizopna i khanto ding kei bang hanthawn nuam ing, tua hi. Lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Ina i kisap mahmah hi mate, tulai kilem lo toto suak bang hi leng, hi ci nia nua leng pen ong lauhuai mahmah ding mah. In ong lauhuai tektek lai ding. Ina ai hang ina tuni a ong thusungte ahi zong ina mate. In tua khit tak ciang ina hi zong banga mipi i lunggulh mahmahna pen pan a kila bek hi lel lai hi maw. In nunga bang fundraising zong a kibawl hi lo hi. Ina tua a kibawlna hi lo pen gan a si nuam tawh kei tua, kei tua ci ziahziah hi. Mipite in bangzah takin ah kilem ding, Zomi sungah i kithutuah ding mate a deih dan uh maw i muh tek hi. Ina nakpi takin ah lungdam hang. Ina tuni hun Topa nong gualzawhpih ahih manin nakpi takin ah lungdam hang. Mailam ah zong tua dan mate kei na khat kidong toto ina mate hun kipia toto ding hi hang cih mah. Tua hong gen nuam ing ei leh. Hun zawh lungdam kohna kei mahmah nong nei mai ning in mate, tua khit tak ciangin ah mailam ah zong tua dan a lawp taka nong pau un nate hang un ah zong lungdam hang maw. In mailam ah zong hun na neih uh ciang zong kua kua Facebook pan ahi zong na Zoom pan ahi zong na ong pau un tangtang un la. Ei tua ci zaw deuh leh, ei tua hoih sinte cih khawng zong mate, idea hoih khawng zong in ei le personal message te khawng ah zong mate, ai zong nang dotnate khawng zong kikhak toto ni ci ina tua hong gen nuam ing ei. Tuni a hun ong pia hi Siapa, Sia Za Bawi hi zong ina Sia Derek Kam tungah nakpi takin ah lungdam hang ci, lungdam thu a thakin ah hong ko pahpah ung. Hun zawh lungdam kohna thungetna nei ni. Vanglian a minthanna tawh kim kote kong biak van a sangbelna om Pa Pasian, na deih na sepnate khat kal khat khit kal khat Topa nong gualzawhpih a tuni ina season thumna dong bang Topa nong gualzawhpih man na tungah lungdam thu ong ko ung. Pa Pasian hihte khempeuh huih laka a mangthang bang hisak kenla step by step ka kalsuan zia dingte uh Topa nangman ong hilh ngiat in, na mite zong ong puak ngiat inla Topa Pasian, Faro lungtang bangin a khauh lungtangte khempeuh zong Topa nangman ong satzansak inla, ong nemsak inla, Topa Pasian, Zomi sungah ki-itna kilemna ka kalsuan theih semsem nang uh Topa nangman ong hisak ngiat ta in. Hunte tuni ciang nong gualzawhpihte hangin ah lungdam ung. Ka siate uh ahi zong gen lai ding siate zong Topa nangman thupha ong piaksak ngiat in. A lamdang nangma nasepnate Topa hih tungtawn panin ong mukhiasak ngiat inla, Topa nangma nasepnate, nangma hoihnate Topa Pasian Zomi bupin mu in thei in, hun khat le ni khat ni tak ciang a khitui naptui tawh nangma mainuai ah lungdam kong kohna ong hisak ngiat ta in ci-in nong gualzawhpihna sate hangin ah lungdam in, ka neih lai kon ka vaitang khempeuh nangma khutkuang muanhuai sungah ka Topa Jesu Khazih khat bek na min suangin a thakin ngen in kong ap kei ngiat uh hi van a om Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei siama, Sia Derek Kam ahi zongin. Lungdam.